bazali bami, be greeted, our viewers at home, be greeted saints on site. It is with great privilege once again, an honor and a blessing to be with you. Kusikhathi busy. I know how busy you are in these days. Abanye bayokha. We've heard of our brothers about busy with projects ezithile ezibathindelayo not to be with us. So we very much understand ukuthi kwenzeka ntoni. We are so grateful to those abayiqonda kakuhle ubudlelwane babo kwakunye nenkosi. So we bless you so much ebathandekayo egameni kaJesu Kristu. Amen. I believe in clear purpose. Bangcwele benkosi, I believe in clear purpose. A clear purpose is like the sound of a battle trumpet. It calls God's people into action according to the book of Numbers, chapter number 10, verses number 9. Can you check it quickly? Can you check it quickly, bazali bami? I don't want to be long. Chapter number 10, verses number 9. The Bible says, xa nithe naya kulwa ezweni lenu lombandezeli onibandezelayo, navuthela ngamaxilongo nolula, uthi nokhunjulwa phambi koYehova uThixo wenu, nisindiswe ezintshhabeni zenu. That's what does indima ye-clear communication. Clear communication, it also bazali bami, eliminates confusion. Not only confusion, even a misunderstanding. Not only a misunderstanding, bazali bami, and conflict and lento kuthiwa conflict, conflict, which is the result of miscommunication, misunderstanding, and not clear sound. According to the book of I think it is first Corinthians, if we can go there quickly. 1 Corinthians chapter number 14, verses number 8. Let's hear what the Bible says. iBhayibhile ithi pha kuba kanjalo xa ixilongo lithe lalila ngezwi elingaqondakaliyo, ngubani na oxhobela imfazwe? Ngumbuzo omhle. Ukuba ngabe ingekho clear, ingacaci sound yayo i-trumpet, bazali bami, sesiba nobegada umkhosi, umbuzo ithi uyoyichobela kanjani, ubunjani bokuchoba buyangabazeka, buyacompromiseka because of its sound. When every sound ingekho clear, it leads to misunderstanding.
It leads to confusion and unnecessary conflict. Amen. So into banga ndiqale ngalendlela bazani bam, into banga ndiqale ngalendlela, it is because I understand ukuthi last week our viewers last week sibe nama complications and network, and then we couldn't get into our start of a subject here of identity, which is necessary to our fellowship with the Lord. It is very much necessary. It is very, very necessary to our engagements with fellowships and gatherings. Amen. Hallelujah. Glory to the Most High. I want to start in this way to reintroduce myself once again. Igama lokubizwa ekhaya ndingu Akhona, ndingumzukulwana kaBakubako, ndingunyana kaSimanga, oSimanga ke ngoDiya ngoPetrula, oBakubako ke ngoRhadebe, oMthimkhulu. Amen. Yes, so emva ke babuya eQueenstown kwindawo yaseHewu, kodwa ke baya kuzinza phaya eEast London endaweni yaseMdantsane, kwindawo yaKwatri phaya. Amen. I'm a set man, a leader and the founder of Undeniable Resurrection of Christ Ministries, which ezinze apha eCape Town, eWestern Cape, sikhona eEast London. I know there are brothers, there are sisters, there are leaders who wish ukuthi sinyathele kwindawo abakuzo. Umzekelo, by the mercies of God, we will touch the grounds zaseMpumalanga, ngoba kunabahlobo bethu abaseMpumalanga abanqwenelayo ukuba sifike as this ministry. eGauteng bakhona, naseSebokeng sivile ukuthi bakhona abafisayo ukuba siyofika kubo. NasePretoria sivile bakhona bazani bethu abangathanda ukuba siyofika kwezo ndawo, but the grace of God siza kufika, ngoba it is our prayer as ivision yethu inabile ukuba sifike kwindawo ekumele ukuba siyafika kuzo ngokothunyo lwethu inkosi. So our friends ezikuzo ezo ndawo, we pray ukuthi by the mercies of God we will touch your grounds, sakufika kwezo ndawo. Ndiyazalwa ke bathandekayo, I have one spiritual father. I have one spiritual father, which is my father, Apostle Shadrach Sula. He comes from Botswana. Amen. He comes from Botswana. Kodwa ke uzinze apha eCape Town endaweni yaseMfuleni, extension number 4. He is my father. Inkosi eyandiblessa ngayo ndibuya eEast London after I received the Lord Jesus Christ as my personal savior from Intente kaBabusithole ngo-2008. Ndisemtsha kakhulu, ndisekrance selula, ngaye ngazikhethela uJesu. Nditsalwa ingoma yayihlatshelelwa
esithi ebumnandini nase hluphekeni noba mhlambi nasempilweni mhlambi ningangazazi kahle lyrics kodwa isithi impilo yami haleluya yenkosi haleluya. So ngamkhetha uJesu ngathi ngifike eCape Town ngahlangana nobaba. I met a father. He was really a father, as he continues to be a father to me till today. Disephansi kolawulo lakhe, I account kuye, even though he released me and ordained me in this office of an apostle. Ayonto enijwayele ukuyibiza noma ukuyikhwaza ngoba ndafundiseka ngayo. Ubaba wandihlalisa phansi and he taught me a lot regarding this particular calling or gift of an apostle. Eyahlula kwi-gifts of the Spirit, echaza ukuthi this gift is the gift of the Son. It is not the gift of many, as the Bible says according to the book of Ephesians chapter number 4. He gave some. These gifts are not for all, as some of the gifts as fumaneka with Corinthians. Now these gifts, the fivefold, are not for all, but it's for some. So he was so clear. So I honor my father. I honor him so much. I respect him. I bless the Lord to have him as my father. Enganqabeli to have many advisors according to the scriptures. Engalwi nazo scripture kodwa sebenza ngazo. Esithi I am in liberty to have mentors, to have advisors, but wathi ngamkhohlwa ubaba ukuthi we do not have many fathers. I have one father. So bazali bam, ndifuna niyazi, even fatherhood is not an easy thing or easy task. That is why eningathe bafumanayo by the grace of God as I minister kwindaweni minister kuzo, andilula to call one a son. I understand the dynamics of sonship and fatherhood. That is why even Nabasen Babizile from these provinces, I call them my friends, or I met a friend. I can't just call someone ofike kume son. It takes a deeper knowledge and understanding to call one a son and to be called a father. Glory to the Most High God. I didn't mean ke bazanbam to be long. I was just addressing some of my friends online and abo ba interested to follow us. Kumakhasi onxibelelwano ndinguye uEdwin Simanga on Facebook, on Instagram as well. Dingu Edwin Simanga. Our church page is Undeniable Resurrection of Christ Ministries ku Facebook. Siyafumaneka also na ku YouTube, ku URC Ministries, and personally account dingu BK Kasmanga on YouTube. You can find us siyafumaneka. Amen. Even if you wish to fellowship with us around Cape Town, sisenda when you're Semfuleni, extension number 4.
siyakhonzisa pha enumber 21 Jaxa Street Emfuleni extension number 4. Amen. Sizayoni ke, I know many cried ukuthi we've compromised iZayoni in many ways. Sisikhalo sabanintshi abakhoyo abathi we've compromised iZayoni. iZayoni, we know iZayoni ngohlobo, we know iZayoni ngohlobo, we know iZayoni ngohlobo. I never compromised iZayoni, but ndisebenze ndinikiweyo ngendlela endinikiweyo ngayo. uMose wanikwa intonga, omnye wanikwa enye into yokusebenza, so sinikwe ngokwahlukana. Let us understand indlela esinikezwe ngayo, but imission kaNkulunkulu iclear according to incwadi kaTimothy ethi onga yena bonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Athi u1 John chapter number 5 verses number 20 athi ufikile unyana kaThixo wasinikeza ingqondo ukuba simazi onyaniso. We are so clear about this God, and we are so clear ngemandate esiyinikeziwe nditsho naseZiyoni. iZiyoni iqheleke ngendlela emdaka engena order, indlela apho khona yonke into umuntu enza ngokuzithandela as he wishes, as he sees. But now the Son of God came, akafikanga nje, but he gave us indlela yokwenza. And this is what we've brought apha eZayoni. Order in the church of God. Sikasa ku state of Jacob. uJacob ungafika kula ndawo before afumane umqamelelo lilitye, uqale waqhama kula ndawo. Qala wazinceda bazali bam kula ndawo. Senokwenzeka ba kunintsha kwenzileyo before he come to the senses or to acknowledgement or realization of into yokuba lonke ixesha bendingaqondi ukuba ngaba nalo ngumzi kaThixo. Uthi bendingayazi uthi bendingayazi. Wathi from today le ndawo yiphethe ngoba ngumzi kaThixo. There was no people, there was no structure, but why you realize that was the house of God. Hatumakabetethu Solomon kuncwadi eNtshumayeli athi qala unyawo lwakho phambi kokuba ungene endlini kaYehova, ngoba indlu kaYehova ayiqalanga ngezitena, indlu kaYehova ayiqalanga ngenamba yabantu. Indlu kaYehova. Na unyana kaThixo wafika wafaka i-order endlini yakhe. iZiyoni futhi ulingenasidima and many bebengaboni problem klonto. Now that iZiyoni today in an order evela kumnikazi webandla, there are those that have a problem even with the progress. I-progress bazali bam ayinyathelela phansi inyaniso. Inyaniso samile nangona kukhona inkqubela phambili. We are fighting for the truth. Nalapha eZiyoni we are fighting for the truth, but there are those that are fighting in progress as eZiyoni, ignoring the truth. Kawafika uJesu abandleni benanisa. Wakhumbula uba konke kwabhalwa mnizana, wathi ntomani ma indlu kabawo yindlu yomthandazo. But many
bebenanisa bethengisa endlini kaThixo. uYesu wafika wafaka i-order, engayifaki ngendlela esifila ngayo, engayifaki ngendlela ebesinomcebisa ngayo, kodwa umnini bandla makabe fika e-installer or noma e-instill order, he chased them away. Kuba njalo when i-order ifika, there are those that will come out. Asobanqanda bazali bami, asobanqanda uma kabe bengakhoni ngoba nawuphi na umzi unendlela estructurishwe ngayo, awuzofika ufake yakho i-order, ufike kukhona i-order yendlu kaThixo. Let us be obedient enough to the laws and the commandments and the structure of the house of God. Kunokuba silwe nendlela eprogressa ngakhona indlu kaThixo. Abanye ngenxa kungekho ziwatsho bathi asiyoziyoni, senayitshintsha iziyoni, nifake intente eziyoni ngenxa kuba kusekho ziwatsho. Noba siyajikeleza sasezingqondweni apha kule ziyoni, ngoba ufikile unyana kaThixo wasinika ingqondo. Uthi uJohn ufikile akafika nje, but wasinikeza ingqondo yokuba simazwe inyaniso. And utshilo xa yethetha uJesu ehlangana nantombi wathi lingoku ixesha lifikile, ixesha kwaye lingoku apho khona abanquli benyaniso baya kumnqula uYehova ngomoya nangenyaniso, ngoba uThixo lo umoya. Umoya uThixo wethu bazali bami, Thixo uthi umoya. Oh, I don't know why am I starting here. Umoya Thixo wethu, and those who worship him kumele bamworshiphe ngomoya nangenyaniso. Leave your emotions aside. Leave your feelings aside and allow the Spirit of the Most High. Ngoba wathi kumhla wagqibela, wathi uyakuyithulula kuyo yonke inyama umoya wakhe. Simkhonzisa uThixo ngomoya. Umoya oyingcwele nguye osikhonzisayo ngendlela esikhonza ngayo. Asifundanga mntwini, kodwa sifumene kumoya oyingcwele indlela to worship the Father in spirit and in truth. If a problem, the Kangutu says you're not wrong. Woo! Says you're not wrong. As him causing emotions up. As yam no ba uvanjani up. Kuna ndlela emisweyo. Kuna ndlela emisweyo. Kuna ndlela emisweyo. Kuna ndlela emisweyo. Many were saved because of such an order. Babona i-order indlela ibandla kaKristu ehleleke ngalo, basizakala basindiswa ngenxa ye-order ekulu ibandla kaKristu. Uba nifuna imyamsami yani emsamazane bethu, makabe nifuna uyospraytwa yani kwezi ndawo zispraytha abantu. Khulekani mangcwele bami, khulekani mangcwele bami, uba ngabe usizo lengani lifumani from the source, uba ngaba nangabaza usizo lwe-source, iyani kwabo banibizela ngapha kwemidiyadiya. Wasethi ode uKristu makabe fika ebandleni, and then we are all to obey that order. Uba uyifumane eziyona ifunayo, ingadi uyakwenye ikhangele le izawujikelezisa, le izawujikelezisa ingadi ngayakuyo. Singakulu ukujikeleza kwabazalwane, kodwa jikeleza usezingqondweni, umazo inyaniso, umazo
nazo inyaniso umworshiphe ngendlela afuna ukuworshipwa ngayo. Abantu abayazi i-identity yabo, they know whom they worship. Kunendlela kuziwa ngayo kwakuye as you worship uya-understanda ngoba i-identity yakuchazela ngokwayo ukuthi umu-approach noba kanjani, aka-approachwa noba kanjani. Your identity tells you. Your identity put you in order, set you in order. Ngingaqondanga ukuyitsala bazani bami, ngaqonda ukuyitsala and ngayiqala nobenza ithethe. But the Spirit just led me to this point. Because we are missing a lot. But this is received from the Lord. But because of we don't recognize, we don't have the fear of this house. Because of we lost identity. We lost our identity. We lost our identity. And when we lost our identity, we lost the phenomenon webandla. Andiyenzanga lento benza uyenza. Hilamande kule mantala selia hasesane rufa fenia atele mandeli zenetinia atelia mande breskotendia hasasenate lubretoske tombiande hilamakunate breskateni hilapaporia palates kaperia palambe. Oh Lord, help us to find our identity. Because in finding you, we find our identity. In encountering you, we find our identity. Because our identity is in Christ. Finding Christ is finding our own identity. Buza kupita uyakhalela nokukhela yona. What after human revelation of who the Son of God was or who Jesus was, he found that in Dokbana, ukuba ungubani yena uPeter. Oh bathanda bami. Go encounter Jesus. Wasifumana ukuba uPeter ungubani. You need to encounter Jesus, and then you will find your own identity. You will know that you are a species. Kunohlobo lomthombuye uyakuzazi uba you awufana abanye abantu wakhiwe ngendlela yodwa and kwaye ngendlela wakhiwe ngayo ukwakhe ngendlela yakuzuza ngayo uYesu ngawe. That is why your senses are different. Barnabas sebehlukile kuPaul. They were not sons and fathers. They were brothers in Christ and they understood their assignment. And understand into abayinikiweyo. Wathi kunoba siqabane ngenxa yezinto ngenxa yento esiyinikiweyo noba kuthiwa siyaqabana phuma ngapha niphume ngapha iyakusinceda as long as the mission iqhubekeka phuma ngapha zawuphuma ngapha phuma ngapha after ibandla liba separate wathi umoya engcwele separate me Barnabas and Paul.
kwakathe omnye ufuna utsala omnye eluhambeni kanti uhambo belusekela abantu ababini kwathi kunoba siqabane sibhidane ngenxa yemishini esinikiweyo. It will be savior, it will be savior, it will be savior. Uphume ngapha ndiphume ngapha kodwa sakudibana eJerusalem ka ingxelo zibuya siyadibana Nkosi kaYehova uhambe njani nami ndihambe ngohlobo nami ndihambe ngohlobo nami ndihambe ngoluya uhlobo. In Christ we find our identity. We find our identity. Obekuninja ukuthetha bazali bami. We will continue with this identity issue. Even next week we will continue. Ngoba abantu bengaprogressi abanye bebuya umva. It is because of they don't understand their identity. Beminglisha nje nohlobo labantu olurongo. It is because of they are confused of who they are. Sometimes we're confused as if family zabo. If family balilizwe after church. Count on this structure sekaya sibalilizwe after church. They confusing their own children. Baba lolihlobo labantu kabephuma besiya ecaweni. The identity yachinja every time. Nomntana ukhake ubhidiwe akakwazi ukuzi-identifya nokungu umKristu ngoba the very same izinto zezwe nomdanso wezwe ngumdanso wakhe. Everything about the world you will find ebantwaneni balo mntu. Some of us inobuhlungu bangamadoda kaThixo abiziweyo, but we bring confusion ebantwaneni bethu sibanika a different identity. Wamhlula umSirayeli komnye umuntu. They were peculiar nation. They were separated unto God. They were for only God's use. They were holy indeed. They were holy by their dress code. Even their dress code, they can tell these people are holy people of God. Their identity was so clear, was so visible. Was so clear, was so visible. Into yaphambanisa amadodana kaJacob makabe bebona ingubo ayithungelweyo uJoseph nguyise ngoba bayawazi umbala kaSirayeli, bayawazi umbala kaSirayeli. Batitheka ile ngubo ithungiweyo kanti le ngubo yathungwa iprofesaya inhlanga zisiza embusweni kaYehova. Iprofesa yothina la ngubo sisangezwa embusweni kaYahweh. Iprofesa yathina, we were prophesied by the reason of the garment. We were prophesied. Indeed, the beginning prophecy had to come to pass. Sasiniso. It's a Bible where Sakwabakubo to John chapter number 1, verses number 10 and 11 and 12. Uti where Sakwabakubu yes. Abakuba bamamkelanga noko kodwa bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba bangabantwana bakaThixo, bona bangazelwanga nganyama nagazi. Ithi iBhayibhile bazelwe nguye uThixo
we find our identity in Christ Jesus. Ubuthina bethu sibufumana kuye uYesu. Asibulakazi koyisemkhulu bethu. Ithi Aba nina uthathwa ngani? Kuthiwa aba ngaba bangazelwanga nganyama nagazi. Khumbula ukuba uYehova uThixo ungumoya. Nabo bazelwe nguye bangumoya. Bayimbewu athophalayo engena konakala. Nimbewu bazali bami engena konakala. Ngoba nizelwe nguThixo athophalayo, bonke abazelwe nguThixo aboni. Sizitsala kuye uKristu Yesu. We belong to no one else, according to the book of Romans chapter number 8 verses number 4, chapter number 7 verses number 4. It is Bible. We belong to the one who is risen. We belong to no one else but to the one who has risen. Siyazazi apho sibuya khona. Si-product yendoda yaqekiswayo atobhalayo esasitemela like leli abazi bamanje balirejectayo baba balikhaba kanti balisondeza kuthi bathi berejecta kanti balisondeza kuthi safumana i-access. He was unaccessible. Waye-accesswa ngabathile. We found him at Paul chapter number 15, first book of Corinthians. At ekugcineni kwabo bonke, ekugcineni kwabo bonke noSimanga wamfumana. Namfumana ngamdizevi, namfumana ndiyonyanya namitsindiso ngenqaba nathi kanjonga abantu abasindisiweyo indlela abaphila ngayo icontra to the scriptures. Kodwa kwanyanzeleka ukuba ndihlanganele kwakunye naye ndimbone kweyam impilo ukuba uyamhlenga umuntu. I escaped death ezintathu. Death ezintathu ndizideserva. I saw the Lord. Kwakase bakonelanga uba ndimbone egebisa ikhanda emnqamlezweni. Kwakase ba ububomi bam uyinto yonke. I choose nanamhlanje ekuseni to consider the Lord above all, in the midst of all. Bathandekayo, I consider the Lord in the midst. Bathandekayo fihlungu atobhalayo zakaloku nje asayi kufanekiswa nobukaqawo lomsiza uthilwa ekugcineni. Uthi uPaul ekugcineni kuba bonke abapostoli njengabonana nami. Athi indlela entsha yomntu wonke, athi indlela entsha yomntu wonke. Bangcwele bami, indlela entsha le yomntu wonke. Indlela entsha yomntu wonke. Athi kunendlela kodwa ebukeka inhle kwabaninzi kanti ibhekise ekufeni.
kanti kule ndlela emqinwa esa ebomini obungunaphakade. I choose a narrow path. I and my family sakumkhonza uYehova. Ningazikhethela nina aba bashesayo uphendula, abangaconsiderishi nokuba ingabe uyifanele nalento noma ingaba uzakwazi na ukuyiphatha nalento, bakunike noma injalo. Sikhethele noba ngabo, sikhethele noba ngaba banganamsebenzi nangendlela eliphethe ngayo, ngoba bakhona oThixo abanganamsebenzi nokuba abantu baziphethe njani ngento abanikezwe yona. Sikhethele, but I choose the Lord. Leyikwazi ukungayida ingixelela noba umfazi sendimenze kakubi, ingikhole into order. This is not the way to speak to your wife. This is not a way to speak to your children. This is not a way to speak to my people. Xelela inkosi lisukhuphela i-frustrations zakwakho emhlambini wami ukwenza ngento lomhlambi. Dila nefamily yakho uze ulungele ukuhlangana. SinoNkulunkulu man osixelelayo athi uqale masuwushiya apho umnikelo e-altareni siyolungisa ngoba uyakhathala nge-well-being yethu. Athi ubeka apha lo mnikelo uhambe uyoxolelanisa nomlekwenu, wandula umnikelo wakho ukuba acceptable. Akamkela noba yintona lo wethu uThixo, ngoba unguThixo ohlelekileyo bazali bam. Thixo ohlelekileyo, Thixo wethu. Twembasibanga basithethe kohlobo, ingoba siyakhathala ngomsebenzi uThixo asinikeze wona. Ingakho ndingonqeni usebandleni ngicela uxolo ngendlela endithethe ngayo, ngoba xa ndithethe rongo ndimele ukuzithoba. Ndicela uxolo bantwaneni bakaThixo. We will continue with this matter. We will continue with this matter. Kuremantala ila kumelate sule makateria nate kuremambala librosa solia apetalia riba baba yate saiko preskotelia mande rapa katapera tabalate ruka bratas konteni Shaka de breta balata kapelateni Rapaka papondeli Sabrata kababose telebrete kepeleteni La parapaka palata kapelata kadia Sekomre soselimantala Rapa kuria ate Selebebebebebebebebtia Rapa papa palatadia Repe kure preteskedia Rapa kure memba Imam Rosa Seli Kapapapala. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I want us to pray. I want us to pray. I want us to pray. Our prayer this morning is for us not to find ourselves
in places where we compromise our identities. Siphelelisiwe kuye uKristu. Uthatha uMakabe ethetha incwadi kaMathewu chapter number 6. Athi uyakhathala ngathi. Athi masondele ezintakeni. Athi azisonti azilimi. Ngoba ziyayazi uba uyihlo semazulwini bazali bam. Uyazikhathalela uthi singayiqhaleli into ukuba siyawunxiba ntoni, athi siyakwambatha ntoni, athi siyakutya ntoni, athi siyakusela ntoni, ngoba sinobawo wethu osezulwini. Who knows our struggles? Who knows our sufferings? But my fear is that you compromise your identity. I don't want you to see yourself in a situation where you sell your body, where you sell drugs, where you steal, where you kill. uNkulunkulu yakhathala ngathi bangcwele bami, yakhathala ngathi uNkulunkulu. Can we pray? Uyakhathala ngathi uNkulunkulu, yakhathala ngathi uNkulunkulu, uyakhathala ngawe. I know in many cases we give you word kungekho nje siphatsa yona, ingoba sibethembile uNkulunkulu obonayo emfihlakalweni. Usizi lakho uyalibona uNkulunkulu, athi ohlabelelayo ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Singangaboni how deep inhliziyo yakho elimele ngakhona, singangabona ebusweni bakho ukuba uyawulala utye ntoni, but the one who sees in secret, he will make a plan. As by ezondla iintaka zezulu useyakukondla nawe. Abafundisi ba-interpreta ngolo hlobo in these days that they don't know ukuba abazali babo bayafa indlala. Only what they do kubahlohla ilizwi. Kanti uthe uJesu ethetha umqimbi welizwi, bathandekayo bam, esithi umntu akaphili ngasonka sodwa, kanti ngawo onke amazwi ephumayo emlonyeni wakho uThixo. Ngoba uThixo uyazi, singangazi inyaniso uba ulambile. Singangayazi wena uyikhalisayo, noba ukhaliswa ngongcwele, noba ukhaliswa inhlungu yakho, asiyazi yona ndikhalisayo, kodwa simethembile obona emfihlakalweni that uyakhathala. Uyakuyenza ijustice, uyakuyenza ijustice uThixo wethu, uyakuyenza ijustice uThixo wethu. Akaloxoki, akaloxoki. Singangabi nazo thina impendulo zabantu bonke, kodwa uThixo unazo, unazo uThixo impendulo zabantu bonke. Singangabi nazo thina, kodwa uThixo unazo, uThixo unazo, uThixo unazo. Singangabi nalo ichiza lokubaphilisa bonke, kodwa ichiza esinalo nguYesu. Uthi uPeter xa ethetha athi igolide nesilivera sinayo, kodwa ngegama likaYesu Kristu waseNazarethe phakama uhambe. Singangabi nayo imali yokokunika uyothenga isonka, singangabi nayo iyeza lokukuqaba esilondeni sakho, singangabi nalo iyeza
lo nyanga ipain onayo, kodwa uThixo wethu nakho. Athi ophalayo intwana engamnqabelayo uThixo. Help your people, oh God. As I stretch forth my hand, I pray, oh God, that help those who are in need. Esingakwazi ukufikelela kuba kodwa ilizwi lakho liyafikelela kuba ngoba linamda. Help la mama Thixo usokoliswa ngumlenze wakhe. Anima noma wanyathela ibekele noma kwenzeka ntoni, but Lord, send help egameni likaJesu. Send help. Kukhona lo ungayaziyo ukuba uyawulala etyentoni. Xa eguquka namhlanje buyela ekhaya, akayazi uyawutya ntoni. Kanti uthe wena Thixo usikhathalele, uthe masingaqhaleli ezo zinto ngoba nabelizwe baqhalela the very same things. Kanti umahluko ukuthi nabo uyintoni, ingoba thina singabenkosi uYesu. Our Father who is in heaven uyakhathala ngathi, the one who sees in secret. We pray unto him who answers in public. Answer them. Be their answer this morning. Be their answer this afternoon. Help them by your grace. Send them help. Sithetha njengokumkani uDavide athi Thixo wethu sihluthise ngenceba yakho kwakusasa. Athi Thixo wethu sisikelele ngangumhlasa eqiniselwa ngawo. Basikelele abantu bakho ngangulo mhla bafumana ingcinezelo. Bahlekise, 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 bakhumbuze ukuba kunoThixo ohleli ezulwini lakhe okhathalayo ngabantu bakhe. Bahlekise, balocate wherever they are. Bangangabikho kwindawo around kuyo. Bangaba Thixo wethu onamandla kwindawo ebakude kum. I pray for your grace. I pray for your mercy that is able to find one. Let that mercy, Lord, to find one. In the name of Jesus the Christ, we give you glory, Lord. We give you praise. We give you power. We give you honor. For you are God, Lord, and God alone. There is none like you. Makwazeke kuba kukho uThixo inganguwanga wena. I pray for the lost souls. Bakhona Thixo bakufuna ngenyaniso abakwindawo ezirongo ngenxa ye-choices ezirongo. We pray that your mercy find them, Lord. We pray for your mercy to find them. Bakhona bakufuna inyaniso ngenhliziyo zabo zonke bazifumane bekwindawo apho khona bangavinto ngawe kodwa abava ngengxaki zabo zodwa. We pray that, Lord, they may find you. We pray that, Lord, they may encounter you. We pray that, Lord, they may encounter the living Christ. Ngoba inyaniso uyaphila, kekho njengawe, akekho nokulinganiswa nawe, akekho nokufanekiswa nawe. uNkulunkulu wena wedwa, kwaye kusiya ukwazeke emihleni yokuphila kwethu. Akukho uNkulunkulu kanguyami, uNkulunkulu kaIsrayeli. Nguwe Thixo wethu omhlohlele ezulwini lakho makubekho usuku imbeko. Ubukhosi bonke amandla zikuthi ekugqibeleni alwabo babalele Nkosi yethu Kristu Jesu, uthando lukaThixo uyise nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele ungahlala buphumule phezu kwenhliziyo zethu sonke ngoku nangonaphakade. Amen. Thank you.